Mang NPC do or die commission achoi along ta chetoklo. Thinoi rengoi labangso akemang chunbek nangji pu akemang mesi nangbarlo. Keng pen kedam East West Karbi Anglong pachetangdetpo. Lapen la-an ta jongsi kemang ason nangpachunpipe tangte asonte kachesong angdeng mai dengpon tobompo. Lasi labangso akengkam along jasemet ilitum akehai Angtong Ingti Kathar si alangli arjap kruklo. Lasi non neli pen kethan adim abangke alangli pen pathan ponnang. Lasi ilitum alangli keningje alam along ilitum arju ponnang. Lasi kadokave ta kabiji konse neli pen keningjelo. Aphrangsi abangke dak Dikesir. Arat kedo-an, Dikesir Bero. Arat kedo-an aphan neli kong kachiningrilo. Amo ta nelitum vangbom chethanlang. Kosonsi pini vangmi muchot ason lang ho ko. Vangmi muchot athe abangke ning pathe atum dokok apot. Kalang, ahor kalang. Kelak keleng ke la ta isivetpo. Seta pini vangmi muchot athe abang lalo ning pathe atum dothu-o. So polo he. Lasi non ephrang so anso se ning the dolo purun dam yong ongpo lasi lake a kilometer a suri sita lake lakledetpo. Lasi rat akanghon jongsi dolo rat akimi do pulotangte keklem un-e ason thangta ave. Kalang, kalang. Lake chomat long pamelo labangke. Lasi muthe nelitum dak pini keklem kedam. Kadokave ta ning theklong si dolang, jok ta ning bi pari para pu jok ta avelang. Ave. Theklong si dolang. Ave, sir. Themuchot si pini nangman si dolang. Lasi akemang ke ason kaprek thangta avelo. Ha nangkecheng pen kachesong ta itum la poisa jun baphrong baphrang ahut nane tovar chetong balok kola kota itum Karbi atum chethan lo mati. Inglong atum chethan tu. Bang si nangchodetlo pu chethan lo ke di. Nahok chethan than, mane sa jon tok tong mane nahok chethan than solang ke. Lasi ahok lo lake. Chodetlo itum arvi ar ile ke langthai seta lasonsi nangman lo Karbi Anglong ke. Lasi ha 2016, 2016 aningkan pen ilitum nangchesonglo, itum imu chedong plus nangchesonglo laso ahut ta. Seta anghoi lang kang nelitum kachari atum abangke itum anam ke ano chedende. Ano chedende athe abangke ilitum rat itum chetulo, itum ansose itum ta seta rat aphan itum than thu nanglang. Hala itum akemang alam nangkachinidunde lapen nangmatha nangparnokdun un-elang atum ta dolang. Lasi halatum aphan ta kapachini nang ke itum aki tukoklo. Lasi akemang ke lam akimi ke pini ke thangta avelo don atum. Lam akimi ke thangta avelo, itum ha kecheng pen akemang kopima pini arni anta lasi ningjelo lapen non ephrang kevangji ta laso akemang si ningjepo. Athe non abangke laso akengkam kedeng thu abang lalo. Hang ong, elam nangarjuje ong, pu ong. Arve kejang kanglit kangther ajoine amat hala ahormu kepon amotor anta dam un-edetlo. Si non anta dambomlang.